Ar fhoireann chlúiteach na Mí sna hochtóidí, b'é an fear beag sa chúinne a sheas amach. Flynn was kind of this fascinating character who physically was not built for this killing machine. Bernard Flynn, who had good vision and a deadly finish. He was a dapper, really stylish corner forward, but well able to hold his own. Agus é ag zipeáil timpeall i ngach aon áit. Agus dá mbeifeá á mharcáil bheadh lá cruaidh agat, mar n'fheadaraís cá mbeadh sé leath den uair. Bernard was a marked man from an early age. He was just that type of guy that you just wanted to belt and hit as often as you can. They didn't mind showing me what it was about to play football over there. It was tough. Ach is daor a d'íoc sé as an saol sa bhearna bhaoil. Bhí cuid mhór le tabhairt ag Bernard agus ar an drochuair ní raibh sé ábalta é a thabhairt mar gheall ar na gortuithe sin a fuair sé. The chiropractor is nearly part and parcel of his day-to-day. Epidurals into his back, he had a hip done, his knee is in a horrific state. Agus ní raibh aon mhaolú ar an strácáil do Bhernard Flynn tar éis dó éirí as an imirt. At one stage the business was probably valued at around 25, 6 million and it just, everything gone overnight. I remember one day lying in the hospital when I just lost my entire business. Those few days, they were probably the loneliest I've ever had in my life.